Ejo aho bukera igenekerezo rya 10 ruheshi umwaka w'2023, ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida bushigikiwe n'amashirahamwe mpuzamakungu yagize urunani mu mugambi wo kurandurana n'imizi indwara y'ubukangwe ku isi yose, buzotunganya isekeza ryo gukinga indwara y'ubukangwe mu Burundi. Iryo sekeza rya mbere rizomara iminsi 4 kuva igenekerezo rya 10 gushika ku rya 13 ruheshi umwaka w'2023, rizotanguzwa icese na nyenicubahiro umutambukanyi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu. Abana bazocandagwa bakaba ari ukivuka gushika ku ufise imyaka 7. Muri ico kiringo abakozi b'ubushikiranganji n'abaremesha kiyago bangana 12,000 bazoca kunzu kunzu bahimiriza bongera baha urucanco abo bana. Ihangiro ryacu ni uko 100% ry'abagenewe urwo rucanco baruronka atawusigaye inyuma. Nico gituma ndarikiye abavyeyi mwese kwitabira akamo mwatewe na nyenicubahiro umutambukanyi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu ko gukingira abana bose indwara y'ubukangwe kuva ku kivuka gushika ku ufise imyaka 7.